nelitum Anti Corruption Youth Power Assam kachari neli Duarbagori Socheng Danda tinta homosti along a President Mohendro Kathar lo, neli ahin pen kaningje damji alam mate kethan damji alam abang lalo. Ladak neli barlo, neli bangkang along mohor duita do, hini do. Lasi labangso hini mohor alam aphuthak asap neli kaningje damji aphan si pherangke athengno arjaplo. Ladak mohor along tender kechopidun atum nangli mapak sitame komat abangsi highest bid ma, laphansi kipi nangji arai do sorkar pen aron ateng pulo tangte, komatsi highest bidder ma, laphansi pi nangji. Lasi nelitum kachiningridun ta lalo, highest bidder komat ma, laphan nangpipinon, lapen ladak rong rup arlo alam ke nelitum si chinilo. Athe keduk keboidet atumsi kachosatji, lapen apar ke non osomar atum kapacharli avarsai kave kone admission dopo. Si lahai avarsai kave si lahai akam choklemji lasi ador kejumhek pen kipipidetji aphansi nelitum ahin pen chiningridunlo. Ladak rong arlo jongsi sika kep, sia krep, sia kep ador pen namlo lapu tangte, kesan ko-an akeduk akesung, ingsu arhang ajo si kedam si chosatji osomar kebi kethe atum. Si latum aphan ingjinso nangji, mohor pu chipupo, alangtum abang namponpo sika kep, krepho, lapen mo kejorji abangke pharo isi ta ho, ba pharo isi phokep ta ho, jo lapuson. Lasi rong rup aphan chinik pin pen, alanglitum mohor atum kachari atum sitame langpon peme nangji. Lalo, lapen isi alam ako puthudam kangtung lalo, komat ma highest bidder, la highest bidder aphan pivek nangji pusi nelitum ahin pen ke jongdam thiplo, lapen highest bidder aphan si pipedet ba piponpe pulo tangte lake RTI sita kejokji arai do. Apotsi nelitum ahin pen chiningri abangke lalo, highest bidder aphan nangpipinon, ano tangte rong rup kadokave atum aphan tame pachelangpon nang, laso alogot nelitum sitame ako cherapdun thupo. Sitame highest bidder aphan si piponpe lapu tangte RTI sitame mo jokpondetji asonsi angring dolo, lasi nelitum ahin pen kachiningri abangke lalo, rong rup aphan, keduk kela atum aphan oini ari, lapen council kachari, CEM, EM akethe keding atum aphan ta kachiningrilo, highest bidder aphansi nangpipipon nangpo pusi, duita homosti aphan. North Eastern Forest Range Silonijan ACF Pranab Teron atum kanghu athengpi kelongpon. North Eastern Forest Range Silonijan Karbi Anglong ACF Pranab Teron, Ranger Chingbai Ronghang lapen teams atum aphan kapinkhat ateng pen Ranger Chingbai Ronghang lapen teams atum Langparpan anatthu thengpi kanghu atum aphan kiri katarlip damsi kiri katarlip kachepadukponsi thengpi keplaktang chet 70 sose athengpi keplaktang longdamlo. Keplaktang athengpi amen lake Poma Chap heihui helo. Lapen keplaktang athengpi kelong adim along ahut ke kanghu atum aphan chetongdamde pusi thanpon. Lapen ACF Pranab Teron pen hadak arat atum aphan kapachini ke lapuson kanghu akam keklemkle detra methang ahem bari bithung si chepangcho nangpo puta hadak arat atum aphan pachinipon. Chokihola pen Philip Tisso, Lotiki Mini News, Karbi Anglong. Riding klui pen ta thengpi kechonghu, timber smuggler against abangke nelitum aphrang pen ta action abang dengibom, lapen nonpu ta laso action abangke ington-ik lang nelitum. Lasonsi nelitum isi reliable information pen kelong Kabidon, Misan Anglong, Langparpan, lahai area along, Silonijan Range alogot haladak Dolamara Range lapen pu Dokmoka Range pen pusitame dak Triangle Junction lo. Halaso area along thengpi kanghu julumpik pu arjulongsi arnisi dak nelitum North Eastern Range Silonijan a team atum, Ranger Chingbai Ronghang pat alangliphansi neli party piponlo pu instruction pi-iklo, laso atengsi alangli kadokave staff haihui aphan pusitame chepon pen hadak kiri kakuruk dam asai klem-iklo. Lapen laso patrolling kedam ahut pusitame haladak kisuman keroktang athengpi, lapen kebingtang athengpi haihui pusitame thekdam-ik longlo. Lapen kadokave area sar saihui kurisi haladak isi mo pen neli pachini ateng Tri Junction lo, dak range kethom kechetok adim lo. Si hadak pen laso kiri kakuruk asai ahut pusitame nelitum la klaktang athengpi haihui pusitame nangke-recovery lo. Lapen nelitum non pusitame laso kiri kakuruk asai abang ako dengji bomlang. Lapen neli kamatha abangke kadokave dak baki range haihui pusitame alanglitum asai pen ta laso kakiri kakuruk asai abangke alanglitum pusitame dengji bomlo lapen dengbomlang pusi neli matha-iklo. Nelitum haladak pen almost laso Phangchero pen pusitame nelitum haladak 3 ghonta arlo lut-ik nanglang. Si nelitum a kilometer abangke pen ik-elang, lang-ik-elang puvoiphit pusitame apor abangke penang an apor en lapen adim abang penang interior pik haladak. Tangte la nelitum kedam ahut haladak la thengpi keplangvek atum aphan ta kepudam apuson ta. Laso nelitum kiri kakuruk asai ahut abangke lason timber smuggler pusitame nelitum chetong-ik longle, athe alanglitum ta information do, nelitum kedam hoitu abirta longlok tong alanglitum chepatu-et cheserai-et do nelitum. Pen haladak pen nangtum thengpi dak office kevantang pana amo dei sa, pana kibis dei. Nelitum staff haihui, lapen sarung haihui kadore amat nelitum kevantang athengpi haihui tang non measurement tang-ik-elang mo. Tang-iklo pute nanglitum aphan pachini. Na, pan bang du. Approximate. Approximate ladak nelitum 70 piece bak already nangle-iklo. Atheng. 70 piece bak. Ladak chap do, bogi poma do. Ante nangtum kevan un-elang athengpi lapuson dolang ma haladak spot along ke? Haladak adim abang neli pachini-iklo, interior pik lapen communication haihui pusitame hadak abangke lason mesen a-communication la adim kali. Lasi nelitum arnisi patrolling kedam ahut ke theklong kevan un-e ta kisuman haihui do-iklang. Lasi laso ketheklong an abangke nelitum recovery aphan bor-i bomlo.